ということでね、いただきます。今年のはなんかパインがねちっちゃい気がしますね。もっとなんか、はい、ということで朝ごはん買ってきました。お、ということで今回紹介する商品こちら、2021年版のハワイアンピザです。毎年この時期になると登場する期間限定のピザなんですけど、トマトソースとスライスベーコン、あとカットパインとチーズという感じでございます。ピザ買うとドリンクついてないんで、今日はアイスカフェラテにしました。一応氷はたっぷり入ってるんですけど、結構ねこの気温でね、すぐ溶けちゃうんで、あとこの周りのね水滴がもうべちゃべちゃでえらいことになるんで詰め替えます。こういうタンブラーを持ってきておいて、おぴったり。このタンブラーもコストコで買ったやつなんですけど、ちょうどですね 500ml サイズだけどぴったり入ります。ということでね、いただきます。重さも過去1ぐらいでかいです。うん、ハワイアンピザはめちゃくちゃ具材シンプルなんですけどバランスがいいんですよね。ベーコンの塩味とこの焼きパインの甘酸っぱしょっぱっていう組み合わせ、うん、今年のはなんかパインがねちっちゃい気がしますね。もっとなんかたくさん入っとった気がするけど、形のね一個一個の大きさも大きかった気がしますが、うん、バタバタこれ買って帰ってきたんで紙ナプキン持ってくるの忘れても手が最悪なことになって、このパインをねどのタイミングで食べるかで印象が全然変わってきますね。序盤で全部食べちゃうと後半ベーコンチーズピザみたいな感じになっちゃって、ほんと重いだけのピザになっちゃうんで、最後の一口まで、ね、パインは残しといた方がいいです。うん、うまっ。ちょっと手洗っていきます。やばいこれは。うまっ。ということで2021年版のハワイアンピザ、食べてみた感想なんですけど、美味しかったです。相変わらずうまい。フードコートのピザは3種類選べるんですけど、このハワイアンピザとマルゲリータとチーズの3種類になってました。コンボがハワイアンピザと入れ替わりで出てるみたいですね。でタイミング的には今ハワイアンフェアっていうのがやってるみたいで、なんかそれもね限定の商品がいろいろ並んでるっぽいんですけど、今日ちょっと見たけどよくわからんかったですね。とりあえず毎年だいたいこの時期にハワイアンピザ出てるっていう感じです。で、動画でレビューしたかなと思ったらちょっと見つからなくてですね、ブログの方でねレビューしてた記事がありまして、2017年に多分初登場かな、で
まあ、この時もねハワイアンフェアの時に登場しておりまして、やっぱね重さが紙皿抜いたら 387g ってなったんで、やっぱ 400g 近い重量ですね。で、まあ、構成はね全然変わってないんですよ。トッピングとかソースとかね、そういったものはね変更なしという感じです。パイナップルは小さいなと思ったんですけど、個数かな、なんか缶詰のカットパインをそのままこう細かくして乗っけてるような感じだったんですけど、2017年18年の方がなんか量が多い気がしました。まあ、これは個体差あるかと思いますが、パイナップルは多い方がね美味しいです。ベーコンって言ったんですけど、ポークパストラミかもしれません。色的にはそんな感じだったけど、もしかしたらねメルマガで、情報出てるかもしれませんが、全然確認せずにね今ちょっとやってますんで、ちょっとカメラがね熱暴走しちゃって撮影できなくなったんで、ちょっと時間空けて最後の部分だけ喋ってるんですけど、まあ、まとめですね、ハワイアンピザ、すごい今年のもね美味しかったです。パインがまあ、少なかったかなって思うんですけど、それは多分ね個体差が多分あると思いますので、スライスで買った時はランダムで手渡されるんで選びようがないんですが、パイナップルはたくさん乗ってた方が美味しいです。甘酸っぱくてね、酢豚のパインが僕あんまり好きじゃなかったんですけど、このハワイアンピザをね、まあ、何年か前に食べて、甘じょっぱいっていうのがうまいやんっていう風な認識に変わりまして、でそこからね抵抗なくなったんですけど、まあ、酢豚のパインが苦手な方もですね、このピザに関しては多分食べやすいと思いますので、ぜひねチャレンジしてみてください。まあ、夏なんでね1ヶ月ぐらいは売ってそうな気もするんですけど、言うてもね最近はこうどのタイミングで商品切り替わるかっていうのがもう全くわからん感じになってきてますんで、早いものだとね2週間とか3週間とか1ヶ月以内に全然ねなくなったりすることありますんで、気になってる方はぜひお早めにチェックしてみてください。でタンブラーに詰め替えたアイスラテなんですけど、氷がね全く溶けてないです。1時間ぐらい経ってるんですけど、最後までね美味しく飲めます。City of mine, how I love, how I love the city of mine. It never gets me down. City of mine, how I love, how I love the city of mine. It never gets me down. Yeah. I was born in the city.Was raised on its edges. My pop worked his life when it's complex. I found love in its center. If I could live here forever, think it'd be for the better. I love the weather, even though it's fog 24/7. I love the people. This is a city I met all my best friends. And I wanna thank every break. I wanna thank every entrance to every building that I step in this city of mine. Oh, you most my best moments in life.See, I fell in love for the first time in Golden Gate Park. I saw my first rap show at Great American Hall. I used to beg my homies for a ride across the bridge to goof off and spend the whole damn day doing whatever we want. Keith drove us down to Ike's place while we'd roll up a blunt. And me and Jack would get stony, walk around and get lost. Don't think I'll ever truly pay back all I was lucky to get just by walking through the city. Know I'm a small part of this. City of mine,
never really had a place to call my own. So I travel and I roam till I find that. But I'm full of adventure, so I wander and I venture. And it's safe to say that really I don't mind that. I book a flight to try to figure where my mind's at. A spot where I don't spend no money, just some time at. I mix and mingle with the people till I learn a little. I brought some weed and baby, maybe we could burn a little. She said you're funny, I said no, I'm David and I left. Sun shining, birds chirping, let me take a breath. I'm headed to the city where my chance to make it best. What people like to give a little, then you take the rest. I'm hoping one day maybe I can find a place to rest. I fell in love with life and wonder where it take me next. I like the hustle and bustle, I fell in love with the fashion. I feel the pulse of the city, it's moving me like a passion and it's mine. Baby, we go way back. All the situations, circumstances, still we don't mind. Steady going on, I dance around the street lights. Hey, I know every street sign, hanging around the block. Like if you are my friend, then you are welcome any moment. ということで毎年来てる海にちょっと様子見に来てみたんですけど、人はねまだ全然いないですね。てかめちゃめちゃ水が綺麗。明日からかな海開き。夏休みね入るのは明日なんで、ここからね毎日ここに人が集まると思うんですけど、今のところめちゃくちゃ綺麗。結構ね、クラゲが浮いてますね。